Nasihat perkawinan yang akan diantarkan oleh Al Ustaz Haji Samsudin, S.Ag., M.A.P., dengan hormat kami persilakan. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin jamaah walimatul urs yang dirahmati, anak-anak, Pak, itu memang masero lebbi narekko wali nasabnya yang menikahkan. Ya, walaupun ada petugas penghulu dari kepala KUA atau imam, de'na gaga cau lebbi narekko ambo'na makkunraie pakawingi anakna. Nih, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, tabe, saya cuma singkat saja karena waktu sholat duhur semakin dekat. Saya ingin sampaikan intinya. Tabe Haris dengan Hajah Risa, makkeda iyatu yasengnge membina bahtera rumah tangga, meloki makkeda magampang masussa-sussa toi, meloki makkeda masussa magampang-gampang toi. Ya. Ya. Jadi parellu ipahang, parellu pada isseng tugasta sibawa tanggung jawabta masing-masing. Jadi mappammula tu makkokkoe, Pak Haris dengan Hajah Risa, engkana tu tugas dan tanggung jawab yappunnai, engka hakta, engka to kewajibatta. Kewajibatta idi Pak Haris, tasapparengngi dalle hallala beneta. Iya, Pak Haris, saya mau sampaikan iya, makkeda, sampeangngi beneta dalle de'e nahallala. Nasaba magai, jangan sampai matu nanrei beneta iyaro sibawa tanre, kemudian membuahkan janin, iyaro mancaji anak, naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. De'na gaga cau kanjai Pak Haris, narekko teri pusetta sendiri. Namo sogi tomatoatta, namo sogiki, namo sogi tomatoatta, sogi matuatta, aja tandalkangngi tomatoatta, aja to tandalkangngi matuatta. Haji Risa, de'na gaga caui narekko to mappammula nol. Ye, mulailah hitungan itu dari nol. De'gaga cau kanjai narekko idi sippa dua sappai dalle hallala'na Puang Allah Ta'ala, nappa idi nikmati. Nasaba magai Pak Ibu, Pak Haris dengan Hajah Risa, malomo ladde tu narekko pura ipallebinengeng anakta mappada yehe, pura ipabbene anakta, pura ipallakkai anakta, malomo ladde Pak Haris sibawa Hajah Risa, malomo ladde. Biasa engka tau, Pak, wettunna de'pa napura mallakkai, de'je gaga jama-jamanna melo cocok, de'gaga jama-jamanna melo tuju. Biasa engka tau, Pak, narekko de'pa napura ipabbene engkana najama salana, nappai cinampa majjama pajasi. Tapi magi napura ipabbene, magi napura ipallebinengeng, we, majjello lampe maneng tauwe makkeda, "La biasa Haris, we, biasa Hajah Risa, de'gaga jama-jamanna." Magi natappa pura ipallebinengeng, magi natappa molo-molo maneng iro dalle'na Puang Allah Ta'ala. Tabe, Ris sibawa Hajah Risa, mappaseng lokko idi sippa dua di makkeda tabe. Baja sangadie narekko talolongenni alebbirenna iro. Biasa tu ko purani mallebineng makkoe biasa de nale tau, de nale tau tabbukkai pintu-pintu dalle'na Puang Allah Ta'ala. Amin. Biasa mappabengnga-bengnga tau e, Pak. Biasa mappabengnga-bengnga, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, biasa tu naremehkan tau e, Pak. Naddampengika. Ibu, biasa diremehkan seseorang. Makega tau, Pak, lao lamar siddi tau sogi, de naitolak magai nasaba makkedai uro niaga je iyaro degaga jama-jamanna. Sakalinna napubene, Pak, alhamdulillah, tabbukka dalle'na Puang Allah Ta'ala. Ibukkarengngi dalle hallala pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi mappasengnga lokko idi Haris sibawa Hajah Risa makkeda baja sangadie. Nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala dalle'ta, masawala'ni pabberena Puang Allah Ta'ala, manyamenni pakkita tolinoe mitaki, tabe, Haris sibawa Hajah Risa, aja tatakkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Di Hajah Risa sibawa Haris, aja tatakkalupa ko Puang Allah Ta'ala, di. Iye, assempajakki, tapakanjaki sempajatta, tapakanjaki tasbeta, tapakanjaki sikkiritta, sambil makkaresoki. Apa salah to itu, Pak, ko tuli massempajammi, nappa de to makkareso. Salah toi narekko to makkaresomi bawang de to massempajang. Harus, Pak, balance ini dua. Ipigau'i agamae, nailellung to linota. Ilellungi linota, naipigau to akhiratta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka talolongeng iyaro, tabe, sujudki okko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lisuki mappakalebbi okko bapakta, matuatta, okko emma'ta, hadirin jamaah, okko matuatta Haja Risa, lisuki mappakalebbi okko iya dua, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mudah-mudahan mabbarakkai tanna podo manaha, mappammula iye essoe, keluarga barunya Pak Haris dengan Haja Risa, tanna podo manaha ibarakkaki ko Puang Allah Ta'ala, naibukkarang pintu-pintu dalle'na dari seluruh arah. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa. Amin. Ya Allah, persatukanlah hatinya Haris dengan Haja Risa sebagaimana Rob Engkau telah mempersatukan hatinya Nabi Adam dan Hawa. Amin. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Eh Puang, pasiddingaki mai atinna Haris sibawa atinna Haja Risa, pappada-pada toha Puang bateta passiddiwi atinna Nabi Muhammad sibawa atinna Khadijah Al-Kubra. Rob, kabulkan doa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.